bene akwany kare man me pwoyo luditowa aryo-ni, Chief Justice Owiny Dollo kacel ki Professor Lara Oturu ki lutelowa i rwom ducu mapat pat. Lwak ducu mugure kany, an amot wi mar pa Kricito. Atamo ni gure me roco paco ki dero kwan. Tam ma mega ma bicako kwede tye kuman ni lutuwa Acholi. Me acel, ka wamito ni wotwa ni onyak nyige, lutinowa ni okwan maber, dongo lubo duk kit ma naka con, kakawa ocak timo jami ma rwatte kit ma ya Acholi macon timo, wadwoku wunu mar odok kit ma naka con. Waweku wunu bolo lutino pa anyira, bolo lutino pa awobe. Bol alima ma in itye pito i gangi wek alima-ni en diki ma akelli kony. Waweko wun abol ni acholi ma malo, acholi ma piny. Awaco man ki tyen lok ni ludito acholi madongo ma tye i gamente ma pe gitye kany ma pe angeyo pingo gipeke ci gwoko nyo pe gunongo ngec onyo kite ribbe aye peke i kinwu wun ludito acholi mo tye malo. ma ongeyo tye ki kero me lobby bot gamente me Uganda oye me wot ki kaka kacel wek gamente bene orye cinge i dero kwan pa kakawa Acholi. Loka me aryo, calo kuman luditowa, wadwong ki mon to, wadwong ki megi mutegi ki wogi mutegi. Wan macalo Acholi wabolo cik me gwoko jo mutegi oko. Inongo cuwe twero dayo miles mabor. Wanongo kwaro weko lutine i miles mabor. Wang oo pa cwiny otugo peke. Eni myero kitim ango? Wacako niang ni dog gang acel acel giketo wang oo otyeno me pwonyo lutino anyira, me pwonyo likwayo me bedo kacel ki dano muteggi. Lyet tutwal ka dano muteggi to i ot kikwanyo akwanya kun dano mupito pit pi kare malac. Me agikki tima dong kica. Lutua, awinyo lok ango kany ni ngom ocung woko. Watye ki lutino ma tye ka lak i dye gudi. Lutino-ni wabitimo gi nining macalo kaka Acholi? Yam nying me agurni peke i Acholi, kombeddi odoko tye woko. Pi caa pa wan lunyodo ma watye ka pe watye ka taking responsibility me pit, alego wukaka wukat ki cik ma gengo lunyodo matek i lok me gwoko lutino. Dong tam atye kuman, ladit dolo, lutino aguni gilongo ngom mo i dye kadi dog kulu, gucito tung dam, gucak pito rec, gupit kopi bene ki labolo. Atamo ni apwoyo man tam.